Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе 23 лагьай августдиз Кьасумхуьруьн телевиденидин съёмочный группа атанва Сардархуьруьз. Ина жемятди муькуь юкъуз чи далу пата авазвай, исятда чун акъвазнавай садикдин дарамат официальныйдаказ ачухунин мярекатар кьиле фида ва идаз килигна хуьре субботник малумарнава. Чаз физвай кӀвалахрикай чна хабар кьазва хуьруьн администрациядин кьил Эмрагьов Нурали стхадивай. Инал лагьайвал, 26 лагьай августдиз чна цӀийи садик ачухзава. Гьадаз килигна къе чна са субботник тухванва, михьивилер авунва. Ахпа благоустройство вопросар решатна. Инал квез аквазва чи двор участокди тротуарар уже гъиле кьунва. И садик хьайи вахтунда в плане безопасности аялриз физ хкведайвал, ихьтин безопасный жедайвал, тротуар кьве патани общей протяжённостью где-то са более километра жеда чи хуьре. Ахпа алатай йисуз чна, ина чна День села отмечатьдай вахтунда Саиб стхади гаф ганвай тир, чна гьа вахтунда заложить авурди я первый камень фундаментдин детсаддин. Вот, гаф ганвай тир до 1 сентября 2017 года вичи садик эцигна сдавать ийида лагьана. Вичи гаф хвенвай касди, лап чухсагъул, квез аквазва ихьтин дарамат инал хьанатӀа. 26 лагьай числодиз чна виридаз приглашаться чи мероприятие праздничный, это иштиракдайвал. Чухсагъул виридаз, гьа и садикдал зегьмет чӀугурбуруз. Инал самый ихьтин непосредственное участие Аджибег Исабеговича кьабулнавайди я, авунвайди я. Непосредственно инал прораб хьиз, как начальник участка хьиз, от начала до конца инал вуч хьанвайди я. ГьакӀни и что касаемо и субботника, и строительства, и благоустройства, и вопросар чна за чиз адавай более подробно хабар кьуртӀа гедан хъсуй. Дуьз я, чна гьакӀни инида гаф гузва хуьруьн собранидин председатель Мегьамедханов Аджибег Исабеговичаз. Куь инал кавхад лагьайвал и чкадин прораб, и хуьруьн агьали тухузвай кӀвалахдикай, виликай месэлайрикай, и аялар и садикдал таъмин яни, бес кьадар авани чкаяр ва гьакӀни и хуьре физвай гьерекатрикай ихтилатна кӀанзава. Чухсагъул, атана чи хуьруьз внимание гайи. Эхь, чна уже кьвед-пуд варз я и садик, чи спонсор Саиб стхади гаф гайивал, 1 сентябрдиз ахъайда лагьана, гьа гаф ада кьилиз акъудна, вири зегьметар чна и чи садикдал чӀугуна. Садикдиз вири мебель чна къачунва, вири кӀвалахар гьазур хьанва, 26 августдиз чна открытие ийида. Открытие авун патал чна паталай районда авай чӀехибуруз, хуьруьн райондийбуруз, хуьруьнбуруз виридаз приглашатьнава, еке мярекат жеда. Мярекат хьун патал хуьруьнбуру, паталай атайбуруз чаз чухсагъул лугьун патал чна хуьре субботник кьиле тухунва. Субботникдизни чна приглашать авурбур вири экъечӀнава, сад, кьвед-пуд гила гьар хуьре ихьтин кӀвалахар жедайди, экъечӀдайди, экъечӀ тийидайди, абур гьар вичихъ совесть вичихъ хьуй. А так чи вири кӀвалахар вилик физва. Садикдани чна сифте ахъайдайла лагьай тир 50 чка жеда лагьана, чаз хьана 60 чка, 60 аялдин чка. Са 25 аял чи очередда ама, гьабурузни экъечӀайла школадиз фейила, чкаяр хьайила, гьабурузни чна чкаяр ийида. Работникарни кьабулнава, са 15-16 работник хьанва. Хуьруьн къене им зурба кӀвалах я, 16 касдиз садикда кӀвалах хьанва. Гьар вичин машгъулатдал заниматься жеда, мо ихьтин са кьас фу жеда гьар са хизанда. ГьакӀ хьайила ихьтин зурба зегьметар чи спонсорди хуьр патал, кӀвал патал зегьмет чӀугвазва. Квез аквазвайвал, и рекьин къерехар михьна чна, михьи сурар, куьгьне сурар михьна. Инал медпунктдин анал решёткаяр абур авай тушир, гьана чна решёткаяр авуна. Халкь агъадал фидайла акъваздай остановка авачир, хъсан остановкаяр эцигна. Ихьтин зурба кӀвалахар чна хуьре тухузва, чна тӀалабда паталай хуьрерани чалай пример къачуна чи Сардархуьрелай, чпи хуьрени ихьтин порядокар туртӀа. Эхь, устӀарризни чухсагъул, гзафбуру даже геждалди зегьмет чӀугуна, кӀвалахна садикдалди, садикдал. Ну, гьар вичи югъ-няни авуна, вири мебель хьанва чаз, вири хьанва, за чиз, и чи районда сад лагьай садик жеда лагьана чна гаф гузва. Аджибег стха, чаз аквазвайвал, куьнени инал тестикьарна, чешнелу гьерекатрик куьне кьил кутуна, има райондин амай хуьрерани ихьтин кӀвалахар хьун, за чиз, хъсан практика я. Гьикьван инсанар квек къе субботникдиз акъудиз хьана, заз чиз, ам са къед туш, гьа и вилик квай йикъарани куьне и кӀвалахрик куь гьерекатдин яцӀа авазва. Къе шумуд кас ава ва вилик вуч кума? Субботникдиз къе чна лугьун, где-то са чи хуьре где-то 75 кас ава, гьабурукай где-то са 50 кас экъечӀна. Чпи гвай жедай зегьмет чӀугуна, рекьин къерехрай векьер яна, аналай мусорар кӀватӀна, ихьтин кӀвалахар авуна. ЭкъечӀ турбурни ава, гила гзафбуруз ихьтин уважительный причина авайбур ава. Уважительный причина авайбур ава. ИкӀ кьуьзуьбур ава, гьахьтинбур ава. Гила основной масса экъечӀна. Хуьр чи примерный я, сад-сад лагьай пример къачузвайди я, лагьай кӀвалах ийизвайди я, вилик кхьизвайди я, ихьтин дружный хуьр я. Ихьтин лагьай кӀвалах ийизвайди я. Чухсагъул, за чна квез мубаракзава, куь хуьруьз, куь хуьруьн жемятдиз, чаз аквазвайвал ина паталай килигайла, са шегьердин хьтин са пӀипӀ арадал атана, къуй аваданламишунин кӀвалахар мадни артух хьуй куь хуьре. Чун таниш жезва цӀийиз тестикьарнавай садикдин заведующий Мегьамедханова Муъминат вахахъ галаз. Муъминат вах, квез мубаракрай цӀийи къуллугъ, цӀийи дарамат, цӀийи хуьр патал ихьтин еке чешнелу чка. Квез гьикӀ аквазва ва рази яни куь тамамарнавай кӀвалахрал? Чухсагъул еке, куьн иниз атана чи ихьтин кӀвалахар къимет гузва. Чун гзаф рази я. Чун гьикӀ рази жедач кьван, ихьтин касди, гьар са касдиз вичи са кепекдин къадир авайди, гьар са касдиз гьа кепек расходдай, харждай чка авайди. Абур садрани артух жезвай туш, гьадан артух аваз жезвай туш, гьакьван харжияр авуна чи халкьдиз, чи Сардархуьруьз, чи балайриз ихьтин савкьват багъишна, гьа чухсагъул гьа касдиз, Алимов Сагьиб Акимовичаз, ам гьахьтин хва я, рикӀ авай. Эхь, чун рази я, хъсан эцигна ихьтин комплексный, вири оборудование хканва, виридаз, аялриз чкаяр гьихьтин вирилайни артух гьазурнава. Чаз ингье работникарни кьабулнава, чи аяларни вири кхьенва къведайбурни. Вири патарихъай чаз къулайвилер тешкилзава гьа касди. Чун гзаф рази я.